Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Ауаажәларратә палатаҿы иалацәажәеит афатә, ахәшәқәеи егьырҭ иааиԥмырҟьаӡакәа ауааԥсыра рхы иадырхәо аалыҵ рыхә рышьҭыҵра. Ҟарачы-Черкесск акультура амшқәа «Аԥсны» захьӡу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳреспублика иаҭааны иҟоуп абазақәа рырҿиаратә коллективқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых афакультет адекан Алик Габелиа 70 шықәса ихыҵра иазкыз аусмҩаԥгатә мҩаԥысит аҵараиурҭаҿ. Абиблиотекақәа жәларбжьаратәи рымш лаҵарамза 27 рзы азгәарҭеит Очамчыратәи араион шәҟәыԥхьарҭаҿы. Официалтә визитла Шьамтәылатәи Арабтә Республика иаҭааз Аԥсны атәылахьчара аминистр аинрал-полковник Владимир Ануа ашәҭқәа шьҭеиҵеит Дамаск идырым асолдаҭ ибаҟаҿы. Уи иалахәын Аԥснытәи аделегациа, иара убас ареспублика арбџьармчқәа рхаҭарнакцәа. Владимир Ануа даҭааит иара убас идырым асолдаҭ имавзолеи. Араҟа агәалашәаратә шәҟәаҿы анҵамҭа нижьит. Аԥсуа-аурыс еилазаара аказакцәа рхеилак, иара убас «Аџьынџьа» афонд захьӡу аиҿкаарақәа, Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Леонид Калашников аурыс бызшәа Аԥсны аҭагылазаашьазы иҟаиҵаз аҳәамҭа милаҭ рацәала еилоу Аԥсны жәлар ирызрыдкылом. Абас аҳәоит арҭ аиҿкаарақәа амассатә информациатә хархәагақәа рзы иҟарҵаз аҳәамҭаҿ. Ҳара, Аԥсны инхо Аԥсни Урыстәылеи ртәылауаа реиҿкаарақәа рыхьӡала официалла аҳәамҭа ҟаҳҵоит аурыс бызшәа Аԥсны ашәарҭа ишҭагылам азы. Убри наҷыданы, Урыстәыла Аџьынџьуаа ақәгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа Аԥсны азакәанԥҵараҿы аӡәык-ҩыџьак аурыс депутатцәа рҭыԥ азгәаҭахап ҳәа. Атәыла ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Мирцхәлаа дырԥылеит Франциа Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата хаҭарнакцәас иҟоу Алина Ашәбеи Кристоф Битиуни. Аганқәа алацәажәеит ԥхьаҟатәи русуратә план. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы иҭабуп ҳәа ралҳәеит Франциатәи асасцәа шықәсы рацәалатәи русуразы. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата Франциатәи ахаҭарнакцәа ирҳәеит аринахысгьы азеиԥш усқәа рымҩаԥгара ишазыхиоу. Хәажәкыра 1, 2021 шықәса рзы амчра зауз абџьар азы азакәан анагӡара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра абџьар еикәыршара ахылаԥшразы афункциақәа нанагӡоит. Абри атәы аҳәоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. 1, 2021 шықәса рзы амчра зауз абџьар азы азакәан анагӡара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра абџьар еикәыршара ахылаԥшразы афункциақәа нанагӡоит. Атәылауаа ирырҭоит ахыԥшыла ҿыц абланкқәа, урҭ зыҩаӡара ҳараку ахьчара змоу документқәоуп. Ахымцабџьар аелектронтә ҭагаларатә шәҟәынҵара мҩаԥысуеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра изеиԥшырку апрограмматә еиқәыршәара абаза иаҵанакуа адыррақәа аус рыдулара ацентр аҟны. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауаажәларратә шәарҭадаразы аусбарҭа алицензиа азинҟаҵаратә система аҟәша аиҳабы Даур Коӷониа иҟаиҵаз аилыркаара инақәыршәаны, аграждантә, амаҵзуратә, апаспорт уҳәа абџьар хкқәеи насгьы урҭ ирго аџьаԥҳаны зышәҟәы ҭагалара ахәҭаны иҟоу, зыӡбахә ҳәоу аиҟәша ашәҟәы иҭанагалоит. Алицензиа азинҟаҵаратә ҟәша абџьар аахәаразы, абџьар аимпорттәи аекспорттәи процедуразы, абџьар амазаареи аныҟәгареи рзы, насгьы закәанла ишьақәыргылоу аԥҟара ала абџьари аџьаԥҳани рымазааразы азин амхреи урҭ рылгареи рзы алицензиа рнаҭоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны аус ауеит апрограмма аппараттә комплекс автоматизациатә баллистикатә идентификациатә система «Абис Арсенал» захьӡу. Иара иазԥхьанагәаҭоит ахи аџьазцәеи иҭырҟьо аџьаԥҳаны аидентификациеи, насгьы имҩаԥырго аекспертизақәеи релектронтә ҭагалара автоматизациа. Иҟоу азакәанԥҵара ишьақәнаргылоит агәаҭаратә хысра амҩаԥгара, аграждантәи маҵзуратәи хымцабџьар ала, насгьы апроцесс атехникатә ҵақәа рымҩаԥгареи ахқәеи аџьазцәеи рҭагаларази иазырхоуп, иҳәеит Даур Коӷониа. Ахымцабџьар ашәҟәы ҭагаларазы азакәанԥҵара инақәыршәаны, ихымԥадатәины аџьаԥҳаны аидентификациатә ныхра аҭахны иҟоуп. Атәылауаа рахь аҳәара ҟаҳҵоит, ашәҟәы иҭагало абџьар змоу ас еиԥш апроцедура иахысразы. Закәанла иарбоу аԥҟарақәа зегьы мҩаԥгамзар, абџьар амхра азин азгәаҭоуп. Ашәҟәы иҭагалам абџьар аҭагаларазы, ашәҟәы иҭаҭагаларазы, насгьы ахымцабџьар аахәаразы алицензиа аиоуразы арзаҳал аларҵоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауаажәларратә шәарҭадаразы аусбарҭа алицензиа азинтә аусуразы аҟәшахьы. Хыхь зыӡбахә ҳәоу арзаҳалқәа ирыхәаԥшуеит хәусуратә мшы ирылагӡаны. Аҵыхәтәантәи аамҭазы абылтәи афымца лашареи афатә аалыҵқәеи рыхә ашьҭыҵра иазкын ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аилацәажәара. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани афинансқәа рминистр Владимир Делбеи. Иара убас Амшын Еиқәафымцамч ахаҭарнакцәеи. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ҳанагәыԥҳа. Ауаажәларратә палата аилатәара аартуа уи амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба алацәажәаразы амш хәаԥштәаҿы иқәгылоу азҵаарақәа дырзааҭгыло илҳәеит, урҭ ҳауаажәлар рыбжьара имаҷымкәа ахцәажәарақәа шцәырырго. Анаҩс аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аиԥылараҿы иқәгылаз азҵаарақәа хаҭа-хаҭала дырзааҭгылеит. Убас 2021-тәи ашықәс зегьы Урыстәыла абылтәы ахәԥса ашьҭыҵра иаҿын. Убри иахҟьаны Аԥсны аиҳабыра ари азҵаара ахәаԥшразы ишьҭырхыр акәхеит. Аусқәа рцашьа злаҟаз ала, ҳазҭоу ашықәс азы абылтәы ахә шьҭыхтәхеит, лҳәеит Кристина Озган. Лара лажәақәа рыла, Аԥсны аиҳабыра изныкымкәа Урыстәыла аган ирыднагалеит ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аԥсахра даҽа мҩак азыԥшаазарц, аха ари азҵаара макьана алацәажәара цоит. Ҳақәгәыӷуеит, уи иаарласны иӡбахап ҳәа азгәалҭеит Кристина Озган. Аиԥылара иалахәыз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба абылтәы азҵаара далацәажәо иҳәеит, Аԥсны ҳхатәы былтәы ахьаҳмоу аҟынтә ҳара иаҳҭаху ахә ҳзақәҵаӡом. Владимир Делба иажәақәа рыла, ауааԥсыра ргәамҵрақәа еилкаауп, аха аҭагылазаашьа ҳара мацара ишаҳҭаху аԥсахра мариам, иҳәеит иара. Анаҩс ауаажәларратә палата алахәылацәа ирызцәырҵуаз егьырҭ азҵаарақәа рҭак ҟарҵон Кристина Озгани Владимир Делбеи. Убас аилацәажәара иацҵо иазааҭгылеит афымцалашара ахәԥса ашьҭыҵра. Аекономика министр Кристина Озган афымцалашара ахә аԥсахра зыхҟьаз дазааҭгылеит. 2012 шықәсазы ишьақәыргылаз ахә убасҟангьы наплакы иамаз ахарџьқәа хнаҩартә иҟамызт. Афымцалашара азҵаара аӡбаразы иаҳдыруазароуп атариф злашьақәгылахо, иаиуа ахарџьқәа зеиԥшрахо, насгьы Амшын Еиқәафымцамч имҩаԥнаго аусурақәа реиҿкааразы инырхуа аԥара азоужьра шыҟало. Иара убас афымцалашара иадҳәалаз азҵаарақәа ирзааҭгылеит аиԥылара иалахәыз Амшын Еиқәафымцамч ахаҭарнакцәагьы. Афымца аганахьала убри ахәԥса ашьҭыхра, афымца ахархәаразы ҳәаны, ишьҭаҳамхыр, иара иҳамоу афымца амҩангара ҳалшара ҳауӡом, иаҳцәыӡуеит, нас, ишыжәбо еиԥш, даара аиԥҟьарақәа рацәоуп, ақәыӷәӷәарақәа рацәоуп, ашьақәыргылара зыдҳәалоу ԥароуп, аԥарада, нас, уҩыза ашьаҿақәа раҟаҵара цәгьоуп, усгьы ижәбоит. Кырӡа шықәса ахәԥса шьҭырымхӡацызт, 10 шықәса раҟара ахәԥса иахымцәажәаӡацызт ашьҭыхра аганахьала, иахьа убри иахҟьаны ԥара даара имаҷны алшара аман Амшын Еиқәафымцамч, насгьы уи ахәԥса ашьҭыхра аҟны иалахәу даара акатегориақәа рацәоуп, абри ахархәацәа зылшара маҷу ахәԥса ашәара азыҳәан урҭ рҟын иҷыдан иазнеиуеит, уа нас зегь реиԥш ирырҭаӡом, уҩыза хыԥхьаӡара маҷхоит. Аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа рзы ргәаанагарақәа рҳәеит апалата алахәылацәагьы. Еисаҳзеиԥшны ҳаргьы хьаас иҳамоуп аекономика ашьҭыхра, Аԥсны аекономика ашьҭыхра. Шәа ижәдыруеит, нас ҳаргьы ҳауаажәларгьы зегь ҳпатриотцәоуп ҳҳәоит, аха ианаамҭоу афымцалашаразы аԥара ахә ҳшәаӡом. Ақыҭақәа рҿы иҟоуп ақыҭақәа ирацәаны ауал зду. Абарҭ азҵаарақәа алҵшьа иамоу, иарбан хырхарҭақәа иаҳа амч ахьықәдыргылаша, иаҳа маҷк иахьыладырҟәыша, абарҭ азҵаарақәа, са сгәанала, иҳаилдыркааит, ибзианы аҭакқәа ҳауеит, даргьы иҟан азҵаарақәа, макьана рҽазыҟаҵаӡам убарҭ азҵаарақәа, убарҭ азҵаарақәагьы даргьы иргеит, абри наҟ-наҟ дара русураҟны ирыхәаратәы иҟалар ҳәа ҳгәы агәаанагара ҳамоуп. Ауаажәларратә палата аилатәараҟны ихадоу ахцәажәарақәа ианырзааҭгыла ашьҭахь, уи алахәылацәа амшхәаԥштәаҿы иарбаз егьырҭ азҵаарақәагьы ирылацәажәеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҟарачы-Черкесск акультура амшқәа Аԥсны захьӡу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳареспублика иаҭааны иҟоуп абазақәа рдраматә театри Ҟарачы-Черкессктәи аҳәынҭқарратә филармониа акәашаратә театр Меркурии. Очамчыратәи акультуратә хан аҿы ахәаԥшцәа идырбан Амҳаџьырра рышьҭала захьӡу аспектакль. Бемурза Тхаицухов иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль Амҳаџьыраа рышьҭрала ианыԥшуеит аԥсуа-абаза жәларқәа 19-тәи ашәышықәсазы ирхыргаз агәаҟреи агәырҩеи. Ишдыру еиԥш, усҟан зықьҩыла ауаа хырҵәаны Ҭырқәтәылаҟа иахыргеит. Ҩ-сааҭк инареиҳаны ицоз ақәыргыламҭа инарҵаулан иаанарԥшит ахҵәацәа уахь ианнеилак ирхыргоз аџьамыӷәа цәгьа агәырҩа. Адрама афырхаҵа хада Каплан иԥсадгьыл ааныжьны дықәҵыр акәхеит аҭыԥантәи аҭауад ихарала. Иара гәҭакыс иман анхаҩ иԥҳа Ҭырқәтәылаҟа тәыс лыҭира. Аспектакль актиорцәа ҟазара ҳаракыла ахәаԥшцәа акыр ргәаҵанӡа инеиуа ррольқәа нарыгӡеит. Иахәаԥшуаз ирҳәеит рылаӷырӡ аанкылара шырцәуадаҩыз. Даараӡа гәахәара дула иҳадаҳкылеит аспектакль. Абызшәагьы, нас, аԥсуа бызшәа хылҵшьҭрала акырӡа иазааигәоу бызшәоуп, аҟынтәи рыбызшәа азыҳәан ҭырџьман даҭахӡамызт, еилыкка иуаҳауан зегьы, рыхәмарра ауаа итәаз ахәаԥшцәа даара ргәаҵа аанӡа инеит, азал аҿы даже зылаӷырӡ знымкылоз ауаагьы убон, убриаҟара аҭоурых еизааигәаны иаарԥшуп, актиорцәа ҟазара дула иаадырԥшит досу ррольқәа. Ҟарачы-Черкессктәи атеатр аиҳабы лажәақәа рыла аспектакль хықәкы хадас иамоуп ҳажәларқәа ирхыргаз аамҭа еиқәаҵәа атәы зҳәо аҭоурых амырӡра, изызҳауа абиԥара деилыркаара, избанзар аҭоурых змам амилаҭ иамам аԥеиԥшгьы. Нам очень приятно, как нас воспринимает зритель. Я думаю, потому что мы показываем нашу общую историю, нашу общую боль, ту трагедию, которую испытали наши народы. Те страдания, те испытания, через которые прошли, вот герои нам сегодня это показали. Конечно, не дай бог, чтобы в нашей современной жизни вот это всё обратно что-то испытать. Ҟарачы-Черкесктәи артистцәа ҳреспублика иаҭааит акультура аминистрра ацхыраарала. Ара рыҟазаара иалагӡаны дара рҟазара ддырбахьеит Тҟәарчал, Очамчыра, Гагра. Аԥсны имҩаԥысуеит Ҟарачы-Черкесск акультура амшқәа Аԥсны ҳәа убыс хьӡыс иамоуп. Араҟа иаҳҭоуп аҳәынҭқарратә абазатә драматә театр, иара убасгьы иҟоуп Ҟарачы-Черкесктәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны еиҿкаау ансамбль Меркури, имҩаԥыргоит Аԥсны еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, арҭ агастрольқәа мҩаԥысуеит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟны. Абаза жәларқәеи ҳареи ҳазнысыз аҭоурых акоуп аҟынтәи, даараӡа азҿлымҳара бзиа амоуп араҟа. Ари аспектакль аҟны уаҩы изцәырнагоит, аҭоурых аҟны имҩаԥысыз ахҭысқәа цәыргоуп, сгәанала ибзианыгьы ирықәҿиеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Асасцәа ҳреспубликаҿы рыҟазаара хдыркәшоит аспектакль Аԥсуа драматә театр аҿы ахәаԥшцәа дырбарала. Алиас Корсаиа, Алықьса Пастухов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит аҭоурых афакультет адекан, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Алик Габелиа 70 шықәса иахыҵра иазку аусмҩаԥгатә. Уи иаҭааит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, акультура аминистр Даур Ақаҩба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа археолог, ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аҭоурыхтә факультет адекан Алик Габелиа адныҳәаларақәеи ажәаԥхақәеи идикылоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит аиубилиар напхгара зиҭо афакультет аҿиараҿы илагалақәа шмаҷым. 2000 шықәса раахыс афакультет дахагылоуп Алик Николаи-иԥа. Ари аамҭа иалагӡаны иҟаҵоу маҷӡам, иаҳҳәап, адиссертациақәа рыхьчара аганахьала. Ааигәа хҩык ирыхьчеит акандидаттә диссертациақәа. Уанӡагьы иҟан имаҷымкәа изыхьчақәаз. Иааҳартит амагистратура. ари афакультет аҟны. Краамҭа иадхалеит, аха усгьы инарыгӡеит алекциақәа ркурс Аԥсны аҭоурых иазкны ҳара ҳарҵаҩцәа. Аусмҩаԥгатә иалахәыз иазгәарҭеит инеиԥынкылан акыр шықәса Алик Николаи-иԥа иԥышәеи идырреи шрымаидахьоу акымкәа абиԥарақәа. Абра иаатәоу зегьы, сгәы иаанагоит, иџьабаа здым, идгылара змам аӡә шәыҟоуп ҳәа сыҟам. Иара ԥсабарала убас еиԥш аҵарадырра адагьы саныстудентыз исгәалашәоит заҟа ԥхарра иҵаз, уи ашьҭахьгьы аспирантура санҭаз, аусура саналага, астудентцәа даараӡа бзиа дырбоит, ҳаҭыр иқәырҵоит, избанзар, доусы имаршәа кны изнеишьа идыруеит. Сара сыхәҭаахьала гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит, аԥсуа ишықәс анҵыранаӡеи агәабзиара зҩыда ацны ишәыгымзаап. Алик Габелиа археологиа инапы алакуижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, иколлегацәеи иареи астудентцәеи аҳәынҭқарратә музеи зԥыхьашәара уадаҩу аԥш аамҭақәа рыла ихадырҭәаауеит. Астудентцәа ироуа атеориатә ндыррақәа рнаҩсангьы ауниверситет арҵаратә план инақәыршәаны урҭ есԥхынра Алик Николаи-иԥа инапхгарала Аҟәатәи абааш аҿы археологиатә практикагьы иахысуеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ааилгеижьҭеи есышықәса имҩаԥиго ари апрактика алҵшәақәа бзиақәагьы аанашьҭхьеит. Ажәытә ҭоурых дшазҿлымҳаугьы, Алик Николаи-иԥа ҭҵааҩык иаҳасабала игәы иҵхо акоуп иаҳаҩсыз ашәышықәса 30-тәи ашықәсқәа рзы ирыбгаз Аҟәатәи абааш аҩныҵҟа иҟаз Аԥсны аҳ Қьелешбеи Чачба иԥсыжырҭа аԥшаареи уи аиҭашьақәыргылареи. Иҭабуп ҳәа иуаҳҳәоит Алик Николаи-иԥа, инаудгылаз уи, Олег Хәыт-иԥа, уи академиа аус зуа зегьы цәгьа еиҿкааны иҟашәҵеит. Ҳҩызцәа ҳақәлацәоума иааиуа, асынтәа изакәызаалакгьы акгьы игаӡом. Иааҳжуа, иаҳаԥшаауа зегьы-зегьы Аԥсны иԥшаау, зегьы Аԥсны инхауеит. Амала акы-ҩба аҟаҵарақәа зҭаху абри нас иҷабтәуп, егьиуп, аспециалистцәа зҳамам, игоит инапаҵаҩны аҩны иҟаҵаны иман даауеит амузеи аиҭо. Археолог арҵаратә ус 1978 шықәса раахыс инапы алакуп. Иара аҭоурыхтә факультет аҿы ахырхарҭа ҿыц жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ралагалара аԥшьызгаз дыруаӡәкуп. Даараӡа ҵакы амоуп арҵаҩы данҭҵааҩу, данҵарауаҩу. Аҿырԥшра азыҳәа хара ицатәӡам, иахьатәи ҳиубилиар дырҵаҩуп, рҵаҩ бзиаӡоуп, дыҭҵааҩуп, ҭҵааҩ бзиаӡоуп. Уи ҵабыргуп. Гәыкала шәеиҵбеиԥш ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи шәымш, шәиубилеи. Ишәзеиӷьасшьазгьы сҭахуп агәабзиара, агәамч раԥхьа инаргыланы, шәара аџьабаа ду иадыжәбалоз абри ҳаԥсра азыҳәан, ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ԥшӡала ҳаԥхьаҟа зегьы ижәбалааит. Алик Габелиа 60 инареиҳаны аҭҵааратә усумҭақәа, арҵага шәҟәқәа, иара убас амонографиақәа ԥшьба авторс дрымоуп. 2017 шықәса рзы амонографиа «Аԥсны аԥхьа антикеи антикатәи епохақәа» азы Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ианашьан. Аҵарауаҩ иазгәеиҭоит археологиа ахырхарҭала аԥхьаҟагьы агәҭакқәа шимоу. 20 шықәса анысхыҵ инаркны археологиа снапы алакуп. Хымԥада, абри нахысгьы сгәы иаанагоит археологиа ԥшаахрақәа иԥымҵәакәа снапы аласкып ҳәа. Ирацәоуп иҟаҵатәу. Археологиа ԥшаарақәа рҿы ирацәоуп иҟаҵатәу, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡа археологиа баҟақәа рацәоуп, урҭ ҭҵаатәуп. Урҭ рҭҵаараҿы, хымԥада, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аушьҭымцәа, хымԥада, убрахь инеироуп. Са хаҭала убри сазықәԥар сҭахуп, астудентцәа еиҳа ирлас-ирласны абри археологиа ахь рхы кыдырҵартә. Археолог ииубилеи идырныҳәалеит аҳәаанырцәтәи иколлегацәа, иҩызцәа, аҭоурыхтә факультет астудентцәеи арҵаҩцәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ласарамза 27 рзы иазгәарҭоит абиблиотекақәа жәларбжьаратәи рымш. Абри арыцхә инамаданы Очамчыра араионтә библиотекаҿы аусмҩаԥгатә еиҿкаан. Уи ашҟа инаԥхьан акыр шықәса инеиԥынкыланы ари аус иазааԥсахьоу. Ари амш ныҳәа Урыстәыла иазгәарҭоит 1985 шықәса раахыс, абиблиотекақәа русзуҩцәа рыдагьы иара азгәарҭоит ашәҟәыԥхьара бзиа избо зегьы. Очамчыратәи абиблиотека аҭыԥ ҷыда ааннакылоит араион акультуратә ԥсҭазаараҿы. Иара араҟа аусура иалагеит 1912 шықәсазы. Мҽхакы ҭбаала араионтә библиотека аусура хацыркын 1933 шықәса рзы. Иара рымаҵуратәы иҟан араион ауааԥсыра зегьы. Ишдыру еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа имаҷхо иалагеит абиблиотекақәа ирҭаауа рхыԥхьаӡара. Уи зыхҟьо амзызқәа рацәоуп. Ахархәара акыр иҭбаахеит аинтернет, еиҳаракгьы аҿарацәа рыбжьара. Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит еснагь дырра рҳаганы ишыҟаз ашәҟәқәа. Аҿарацәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит аамҭа анрымоу ашәҟәыԥхьарҭақәа ирҭааларц азы. Ауаҩԥсы дзырҟәышуа, дзырҟәыӷо ашәҟәоуп. Ашәҟәқәа ахьыҟоу абиблиотекаҿоуп. Уажәы аҿарацәа ргәы иалсрым. Абри акомпиутер ҳәа иҟалаз еиԥахны иакуп рызынтәык зегьы. Иахьа хәлаанӡа, уаха шаанӡа зегьы абри иакуп. Ари акомпиутер ҳәа рҭахума, уи ус бзиоуп, аха уи аасҭа узырҟәыӷо, узырҟәышуа ашәҟәоуп. Ашәҟәқәа шәрыԥхьала, абааԥсы, ахәыҷыҷқәа, алитературоума, аҭоурыхоума, уаҟоуп зегьы ахьыҟоу. Ҳара ҳраион аҟны аус зуа еиԥҟьарада, араион центртә библиотека атрадициа ӷәӷәақәа амоуп. Абри абиблиотека ҳраион акультура ахәышҭаарақәа ируакуп. Ҳмилаҭ аҿиара доуҳатә малқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иахьатәи амш ҷыдала агәадура унамҭар ҟалаӡом, абри амш иахьа ражәеи рашәеи аҿар иахьазыркыз абри уаҩы деигәырӷьаратә еиԥш иҟоуп, иазыҟазҵаз абри иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Очамчыра араион аҿы аус руан ақыҭа библиотекақәа фба. Уажәы аус зуа Ҷлоутәи ашәҟәыԥхьарҭа заҵәык ауп. Акыр шықәса инеиԥынкыланы абиблиотекатә ус иазааԥсахьоу ауаа рымш аныҳәа аҳаҭыр азы иранашьан аҳамҭақәа. Иахьа ара ҳаизеит, аамҭа, еиуеиԥшым аамҭақәа ирылагӡаны абиблиотека аус знапы алакыз аусуцәа иаҳҭааит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ишәыдысныҳәалоит иахьа аус зуа, анкьа аус зуаз зегьы, иахьатәи жәларбжьаратәи абиблиотекақәа рымш. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ҩнаҭа-ҩнаҭала, хаҭа-хаҭала агәабзиара, агәамч, агәаҵԥыҳәара шәзеиӷьасшьоит. Абиблиотекақәа жәларбжьаратәи рымш азгәарҭеит ныҳәак аҳасабала, еизаз рҟазара ддырбеит Очамчыратәи амузыкатә школ ааӡамҭацәа. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 11 16, ҽынла 19 24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.